Dolai Hangkor Gonganagar Blok by Khobjak Thalik Kamini Koktuma Belendo Warama Singsha Wati Kri by Hapong Hatai Rajai Thangma by Nangjanai Tei Ko Arokbo Rani Thangbaika Tabuk Belendo Jongjalo Klaijak Kamini Lukurok Nangjanai Tei Kori Ingmabai Chongmori Phaike Chongmori Purusimi Juda Juda Bodoli Luku Adong Hinjanai Rok Kamiwo Phaye Lukurno Kogribo Omogrinai Somogrinai Sepsabrinai Hine Piaba Chongmori Phaike Chongmori Wo Kaplai Gui Thangke Khoroksa Phano Tei Kamiwo Mukhang Phunok Phaya Nojak Phaya Kamiwo Khungdok Siba Haino Khungni Lukurok Tongo Hapangni Phasing Tei Shala Wasa Malkhung Baike Tei Rijak Mabo Ababo Tei Kulogya Bobo Tei Nangnai Bobo Tukunai Belai no Birmano Klaijak Nainadi Chini Mangpiliwo Kamini Lukurok Bobo Haike Tongi Tonglaikha Lamsago Srangchedi TV channel by Halo Kurungjak Hasteni Khaganang Mayaganang Hani Busharok Yakeba Joto Lukurok no Khapangni Takhuktai Bukuksong Ang Haino Hai Shakphang Tabuk Thik Oje Jaijor Kokbrok Baike Jaijor Yakeba Luhani Bridge Tana Bridge O Jaijor Sakao Ani Ukuloni Je Mangplini Molama Nordu Huribantona Mo Hungai Dolai Habmani Je Ani Buskani Mangpli Hingai Mo West by Dolai ni Thik Ari O Jaijor O Jaijor Tonguino Jengyang ni Mangplini Halai Khapangni Takhuktai Bukuksong Tamo Male Oro Shukutuk Oro O Hani Besar Tiprasarak Tuku Orne Tuinungu Hapang Kogrimani O Kamiam Serogo Busuk Jorte Bikas Singha O Bikas ni Mangpli Yakhaiba Aboni O Bikas Kok Salaimani Lukurokni Khugo Tini Jeng Khanawi Lukurokni Buskango Yakhaiba Hapangni Bukhago Mokolo Jeng O Mangpli Rongo Phungnani Hani Phai Kringjak Ang Sakphang Khapangni Takhuktai Bukuksong O je Tui Gereng Tui Khereng Ke Klai Tongmani Khorang Kisija Khanai Mana Jeng Tabuk Aro Thangai O Thayo Thangai Kuranglainai Mo Onek Kuthuk O Kuthukni Tuino Tisawi Magobo Onono Nungo O Kamini Amsani Lukurok O Kamini Lukurok Orno Tuibo Tuku Borok Tabuk Jeng Kuranglainai O Thayo Thangai Khapangni Takhuktai Bukuksong Manjui Tong Khapangni Takhuktai Bukuksong Ang Sakpang O Kamio Phai Sokpaika Tabu O Kamini Nikuma Yakhaiba Sini Mungsing Nalani Chini Taku Okrarongni Khuktai O Thayo Nangjangnai Tui Yakhaiba Tukujangai Tui Belaino Kothin Hapang Kogrimani IPAT BJP Alai Government O Rajyo Phayasani Sikang Sopki Chat Sopki Bikas Je Kogrimani O Bikas Busijordi O Kamio Ongkha Tiprasa Kami Amsayo Chongmari Phayo Chongmari Thango Hapang Kotai Kamchuli Paltoge Phiaba Tiprasa Roni Kapal Paltogya Obonono Thumui Phungna Bage Srangchedi channel Habanokni Bakakte Ang Sakphang Phai Kurungja Tabuk Ani je yagrao khorok tamchini takhuk buru bosoni takhuro baising kok salainai puila dara srangchedi channel habanok de bakharina hambai ngroma nangya nini bunglet mangha Bisnaramyang o kamin bunglet mafi Kolabari nan blog bobo blok ke amam Gonganagar tang phanin bagai Gonganagar blog non ya kami o busut nukhungtong Rochin kami ke 65 poribar kau 65 family Norok je tabuk jeng noroni kuwarok tuko thairok nai phaikya belaino condition hamya tabuk noroni koita kuwa bonaikya tui rani thangka norno malkhung yakhaba gari jak bai sarkari yakhaba hapang tui rekaika khani Khanu khanibo nongro tui phayo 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 jot thuk pai ya to thuk phaya Khalia bo hadu tangsa se phayo Ya phase thairi phaima sa hanuk cha mai ya toi Joro bazar simi siman Angkai tabuk norok tui psikologi hangka bo hagi kami bo norok tukola yakha bo boron o tui sikaya hangka ba boron tui nang norok tabuk Jungka o tola mathang tolama tham Ekdom bising Hasam ta bo khai Kosto khai mathang ta bo tui kuna ba Kuya to tong mayang kai Mathang nai norok neo kami o agi yakhai ba je tabuk sarkar ba halo kurungjak Sarkarni je chairman member borokle o kami to tong Myanmar kaisa tongo angkai oro MLA le sabo emne mo busuk condition ni kalai MLA ka MLA muka Siapa?
reboti রেবতী ত্রিপুরা রেবতী ত্রিপুরা bo MP নাই মাদে নরক বরং নলে bo nong kami rago phaphai ko ha bu ko ro sapai role phaya reboti age election ni san la phaphai wa ha phayo election skangwo wa ha aboni pore tre wa ha phaphali phaya ban porla ni mung tam sing kamu bisnoram liang ge tui khai emne nora wati phege available kabang hai mano na na wati phai khang kai to molong ga bo chungnu kai ta bo chung molong ga oro bo ran kha ayang chung mo ran kha khai chung ta bo khai chung cost no hata ti kuna bo o bisi thana na tana na bo nang ya bo jaga chung ti kuna singot lang na phunung mano nang mayu mat nang maya pini khapang ni ta khokte bukhok song borok bai kreng laikha sing tabo borok ni khoktine tam sakano ra khnai man khana tabo borok ni ti komani jaga yakhaba tuku thai gati sing aro krengene borok tlangai kuwa teiranjak norok ni bwskango to bonai sarkar yakhaba hapang ni mokolo phungnai tabo puila sing thanai kuwa bo krengene angka taku sing kuwa bo ke thanglaya na thonor jak o thaini teiran mani koktoma khanawi sing tabo thik o teiranjak ni je mangpili kuwa ang mangpili sina koine ora potrika phaioi o mangplino kaham gati sawoi yakhaiba lokorongni mokolo yakhaba hapangni mokolo phungnani bagai kami amsaini lokorok bai krengmani bokhaktei koktoma borongni khuktinyo malkhung yakhaba gari bai tuiribu phiaba orobo 65 family toma bagai tei kalaya tiprasarok teimani da pailano o hasakani tiprasarok ni birman bufuru kagno sabo sekagnai obono belai wana laja kami amsayot masaya mannya tonai tiprasarok tabuk moni yagulo sing thanglai phirunai borongni tuku thai yakhaba je gati o teiran male salbose rongkha ma bo 2 mas roka khata 2 mas khon teiran thaka agon simi ranuta boka ya gobono ta je bortoman tinul mak bo tisan tui o tuisan teinano tagaro sa thangda man thamayu athang dane ne khapangni rakhote bukhsong nasing tongni nai tongni manjui tongni jeng tabuk tuisawa thanglainai tuisani tui je borok tui tukumani yakhaba nungmani jeng o mangpili norni bwskango tubonai takhote bukhsong o gati bo thayo jeng ta phaisa palijak oro srai besarak bo tuklai tongmani mangpili ang mangpili jena koinai oro kisa phayo srai besarani puila mangpili ganao thangina hanane bagai o kami o tui kognani yakhaba tui tukunani bagai busik joratei tongkesa bo klai tongkha o kamini lukorok belaino wanama singcha khapangni takhote bukhsong takhok puila nungyango kisa phaigra de nongmai koke salaigra na neni bungla tabongha ai bubo khe rojirai riang rojira riang noro kami khamani bisi busu kaha kami khamana chini bo emna 70 bosor ka khata o sorkarni bwkhaktiye ba hapangni bwkhaktiye ro norono tui pam rok asuri da parabo parawo ri yang wo ambono chung tui kulau lia jemon hasam kuchu kuchu wo tui phoma kulayo tui phoma nonglayo tui hamyawo chung tui kulai no joto ruk su phoma layo bo bosinei tham wo se emna khuar chau nonglai ha ar pho khuar ni tui kulau lia mo je hakor ne chini ni kolongi bo tam khamena hakor mo bo khe khuar chau mani nangna koinai o je yang digi thangai o kun thorna hana bagai nogi man khana hapangni takhote bukhsong o tuisa kinaro je hakor khurjak tok bobo khaikai obono borokni kapalo tui ningmane ning yang teki phagire kaka nogi man khana kaham kai mangpili chage lukrone bwskango tubonai sing khapangni takhote bukhsong engge norok ni o kami amsare go leader neta rokle toto tongo ne tarau tongle ar pho ne tarau bo asu nojor khia ta bo tripura mo tha hiye ni leader rok kisa chuno sisa nojor khaika o abo gosorani bri samo tui khoijak mani abo paiya kho engke chungro no kosto mosto a no chungbo bosi phaimoro no manunglayo tripura mo thani leader rok khaino rong suba chukhlayo haida sa kisa misa chuba o agi je IPT BJP hapangni je MLA rok nongor MLA rok phara phai kami rok bora kokda sapai tui rok mama yabai na nai phai bro ai tep tirau purbe bur sikang khe sawu chuno rowo nangni khlagana no supply unai jokhoni reboti phaika angkhe reboti phaipaya mainai supply la hingka angkhe bur bubungno ri kha chung pai ri kha pairi moni pore wo khe bungno mukhang sauchani pose chung nukliya repoti abo gonda sorani gona sorani repoti o MP nai made MP bungbu phayo angkhe trek
te aktiap ti rong ni bu phayo khe no je pho toile ri nai ya bu bu khe la chung manung lai mo khe la bo sora ni toino no manung lai yo serai khnai tongna ni bial kuna ni tei tu kuna ni serai no bu snam tei ma yam no tei tu serai no nai ti na ni tei bu chan khe ba no khlaw sa plai ke se wai sa wai ni la tei pho mu khumai na ya bo no mu khumai ya pere chere ka no ma tong lai ta ini mutam singa mo rojirai riang rojirai riang mo kami ni bu mungkai bo kamin bu khe kolabari khapangni takhuktai bukhuk chong rojirai riang takhuk ni khuktai khnai man khana kami amsayo hapang bai halok rungjak leader rok yakhaiba hapangni samung khlaine rok o hani busarangno manthai yapri rene hinai rifaine hinai leader basalai MLA basalai kami amserone bodnaman ya golam khangnuk ya obohine bini khugoi abo srangchedi TV channel banangman ya khapangni takhuktai bukhuk chong अब बर्तमान ठीक ताबो ओ जे तुयन नगुइ मानखाना ओ हीरा राज्य ओ हीरा जुगो कम्प्यूटर नि जुगो याकुंग बाय हिमिया ताबो बाइक बाय चलिबो ओ हा नि बरर हा साकानि बरर एखाबा कबांमा फादर हास्ते रगो बय घंटा गायसेने बिसिं एखाबा 2 घंटानि बिसिं दिल्ली थांगे मानो अबहाय जराव फसनो ताबो बो ओ 184 जन राजा बाय हा पुसि जानो हानि बिसारो ताबो बो अबहाय अवस्था इसी राज्य में आके कुछ लीडरों ने IPAT और BJP अलाई गवर्नमेंट आने से पहले कुछ लोगों का सामने ऐलान किया था इसी राज्यों की भूमि पर खड़ा होकर इसका नज़ारा है ये माननीय हेमंत बिश्व शर्मा जी का कहना है IPAT और BJP अलाई गवर्नमेंट इसी राज्य में आते ही सबके साथ सबकी विकास हो जाएगा। ये है सबकी विकास की नज़ारा। आप जरा गौर से देखिए, यह है सबकी विकास की नज़ारा, यह है त्रिपुरा लैंड की नज़ारा, यह है IPAT और BJP का आइडियोलॉजी का नज़ारा। दिखाएंगे, आम जनता के सामने लाएंगे सच क्या है। खापांगनी ताखोते बुकुक सं कबांगमा नेता बरक कबांगमा लीडर बोट छानलाय पुरुका याकुं याक रमुई कोई छालांगो फियाबा बोट लाइमान या गलखाय मखांखौ या हंगामा मखांनो या ता रेवती कुमार त्रिपुरा दा रेवती फंथौ जे MLA फंथौ ना जे बाचा मान MLA नले बोट नि बिस कांवा के जे फच नाव बो ग्रामनि नि ब्रल असुबिदार बेट थाखं तोहा नावले तैमा नं yang ha mai ma cha yang ha हिए साव बोट रि पाइ खान के चमु खां फसे नलिया तोय साइना नि तोयले जुं अवस्था मे ने माले रो देसया बेलाइनो वानामा सिंचा खापांनि ताखौताय बुकुक सं एडिसी आमसायो कोरोनानि यं हापाय मादा तो कुतुलियानो हापां कुतुलिदा मानमाया ना